Ramon? Ramon? Siisay nini ang may sabi sa imo na kakanon mo ang rambutan na yan? Ha? Nagkakakan man lang ako. Di mo aram na hali pa yan duman sa tukad? Magkua man lang akong duwang palastik. Pwerte ang kasasanggot ko kayan duman, pag-abot digdiyo, sisibaon mo na naman. Dai ko man ngani niyo uubuson. Ay, nini, pumakaray ka, ni. Pumakaray ka. Ititinda ko yan atyan duman. Ta mayo kita ning lasugas. Kuya, daraga na naman, nagurang. Habo na naman akong tawanan kaniyo. Rambutan. Kakakan man lang ako. Ano, di may pupunduhan, kakakakan mo yan? Sabi ni Kuya, dai ko daa niyo pagpunduhan hanggat dai pa ako basog. Ano, Noy? Ta nakikiaram ka na naman, ha? Inaano ka? Imot-imot mo na talaga. Ay, imuton! Dai ta ka iniimutan, iyo. Ha? Dai ta ka iniimutan. Ang sinasabi ko, dai mo yan pagparagutokon, ta iyan ititinda ko para maging bagas. Ano na yan, te? Ang boses mo na naman, aro na naman baga nagbabaraak na baso. Magpundo ka, Gardo. Pumundo ka. Ta nakikiaram ka na naman. Nag-aanggot ka na naman dyan. Nagkakakan man lang si Nini. Ang sinasabihan ko, ini yung tugang mo. Ano pang ititinda ko? Naubos na ang rambutan na kabangang sako. Para kan rambutan na yan. Nagkakakan man lang sa imo ang aki. Dai man yan mauubos, sa sarong karakanan lang. Bayaan mong mabasog. Grabe na talaga ang ginigibo nindong iniyo sa kuya. Gagadanon talaga nindo akong duwa sa konsolasyon. Ang sinasabi ko, pabayaan mo munang magkakan. Kung may matada, di itinda mo. Kung mayong matada, ano pang ititinda mo? Ta mayo na. Pag natinda ko niyo atyan, di kamo kumakan atyan iyo. Sige. Ang tulang, saka ang uba kaniyo, iyo nindo ang gagawon atyan para sa pamanggihan. Iyo. Mahidapon ka man ting anon. Ang sinabi ko ngani arog kaniyo, pabayaan mo muna na magkakan. Pagkatapos magkakan, kung may matada, itinda mo. Kung mayo, ano pang ititinda mo na mayo na? Ay, ano naman na? Sige. Pag dai nindo niyo naubos, tatamaan kamong duwa sako. Maimot palan ako, ha? Maimot. Sige. Kakanan nindong duwa. Pag dai nindo nakakan, hilingon nindo iyo. Ako na naman ang binabalingan mo ning anggot. Nagkakape man lang ako. Mas mainit pa sa kape ang payo mo, te. Ano pang ititinda ko? Nagkabarawasan mo na. Ha? Di mo pupunduhan. Sinabihan ta ka iyo, sinabihan ta ka. Ititinda ko yan, ititinda ko yan para maging lasugas. Paano man iniyo magiging bagas na rambutan baga iniyo? Dai ka man dyan nag-iisip. Una nindo, tigpaparaimutan kamo. Maribungon ka man na kaulay. Sabi mo sa kuya na niyo, tapos hilinga-hilinga. Ititinda mo. Imuton talaga niyong daragang gurang na niyo. Dai ka pa ngani naghuhugay. Duwang semana na naman ang buhok mong arog kayan. Di lamang nindo naiisip na hali pa yan ning lukid, maiuli ko lang digdiyo para maitinda, para makabakal ning sibaon. O di, sa imo na yan. Dai mo naiisip paano man niyan magiging bagas? Ititinda mo tapos para maging bagas? Ano yan? Masungiton, daragang gurang-gurang na daraga. Ay, ikakangkot lang mo yan. Ha, hilingon mo daw, ta sige nang ukaka kang aki. Paano mo pa mapapapundo yan? Doon, namumuro ka na sakuya. Noy, punduhi ko, Noy. Iyo, punduhan mo ko. Ta grabe na baga, Noy, ang nangyayari sato. Garo baga, dai nagkarakit na nag-aram-aram, Noy, ah. Punduhan mo ko, Noy. Dami na lang akong iniiwan. Ano na ni, ta matukad ako duman ki Lola, ta makua ako ning sarong sako kayan. Sa imo lang pati gabos, bayai na. Tao mo na yung ki ate mo. Iyo, kuya. Kukuanan mo ako duman ki Lola. Iyo, ano na, di ka na maghibi. Ta kukuanan ta ka duman. Masubli ako ning sanggot, ta masanggot ako duman. Iyo, sarong sako? Sige. Ano na, di ka na maghibi. Mapangit ka kayan. At yan kayan, ika naman ang mag-ano, aram mo na. Ang magdaragang, madyan na. Ano, ano? Ano na? Sige na, punduhin na, yan na. Magpundo kayo, Gardo. Pumundo ka. Ta nakikiaram ka na naman. Ang sinasabihan ko, ini yung tugang mo. Ano pang ititinda ko? Ah, naubos na ang rambutan, nakabangang sako. Sabi ko man sa imo, pagpasensyahan mo na yan, ta aram mo na. Ano na ni? Madyan na igdi. Ta iba ta ka daman pagtukad ki Lola. Mas na. Ubuson ko lang na yung kinakape ko. Ano? Kasi baga, para kayan rambutan na yan. Kaya ka naggugururang na sana. Ika, Gardo, namumuro ka na sakuya. Itinda mo yan, te. Pag iyan dai mo naubos pagtinda, ika kayan ang mag-ubos man. Ano? Masimbag ka? Ha? Masimbag ka? Masimbag ka? Ha? Pare, barong taka kani yung alkansyahan na ini yun na pagpugutan mo ning nguso. May gana kang pagparasabihan akong nagkakabararot na. Puta, ano ika? Ginuwapuhan ka na sa buhay mo. Hali ang kopya mo, ta hilingon ta ang payo mo kung dai ka papanot. Ugali mo, iyan ah. Di may pupunduhan. Oh, abo ko na kayan rambutan mo. Habang sako man lang ngani iyan. Ako, kukuanan ako ni kuya ning sarong sako. Imuton ka. Tangahon man. May mga green pa ngani. Garo na itong kantang The Green, Green Grass at Home. Maisugod.